ndji mbe nderisa, kurama mbi hungire omukandi. Mbara ondji mbe nderisa, kurama mbi hungire omukandi. Omurumendu omukupe, mba tja omaeka wa kuta, wa toora okati nopanisa, mba tja omaeka. Omongwa. Otjikwaye? Kara wa zikiza omongwa. Notjiwono tjomitanda. Mbe ri ku ove, u tjanga omutenga otjikwaye? Wo yuka kambapa ningo. U nomaini ka na sora okuhungira. Ii, ka sora. Ka sora okuhungira, u nomaini. Muina wa ko vya wana kuze omundu wetu twa hura. Ya. Wa hungire omambo kombepo. Paturira. Tja, wa yoro. Tjizuva tji kongorera, tji suvera. Otjimuna. Tjimuna tji suvera, tji kongorera. Okutja omambo nga tji tu hungira nai, kamambo uriri, ye hungira. Indjo o slogan yawo ndjo. O slogan yatjo tjomitanda, nandae ko T-shirt tu tjanga po. Tji mau printwa nao. Twa tukiya komundu wa kuta ko ngwi. Tu ovanatje ovazandu opuwo, twe riyanene. Imba mbu twe ya. Otjini nao, ve tja tu vetatu twa yenene. Nandae mokaunguriro okatenga okaumbura imwe tjanga, ve tja vetatu va yenene. Okutja omundu wa kuta ko ngwi, matu kupisa nai. Omundu wa zikize ngo pe ri mbo. Tjiri, tjiri. Ouye ngau puratene nao, u tu twaerere nao, eṱe ovandu ovarumendu, tu twe rikuramena. Nokurikuramena oveni otjovarumendu. Oviṋa mbi vi ungura eṱe ovarumendu. Okutja nai matu vanga, twa tanda opuwo, twe kumana, omurumendu ngu twa kuramena koviungura ngo wa kuta ko ngwi. Okutja imbo warwe imba mbu mave kongorere, ingwi opresidente yandje. Ndandu twa tanda tji twe rikuramena otjovarumendu. Mitanda. Okutja ndandu twa tanda tji twe rikuramena otjovarumendu. Omongwa. Otjikwaye? Kara wa zikiza omongwa. Notjiwono tjomitanda. Ena randje owami Ngwetjevi, nda rukirwa kutja omambo Ngwetjevi. Ofana yandje ya Kauvera. Owami onganda yetu yOmarunga, oya ri ya kotjimbumba tjozongombe zetu zosauna zombaranga, opo ya ri ya Mwapini ya Ngotonye. Ami ohamba haka kotjirongo tja Mbemba ndjo ya yeye. Ozongombe zetu nḓo zotuyera kotjinyonḓe ine uzuko kovindjengedje mokuti aze kurya kondjuwo yomukaendu kangati wa tja Kakero. Ozondumbe zenu. Onganda ndji oya Kauvera ndji, oya hiya kotjimbumba ndji matu hee. Omuvanda omunene. Ii, omuvanda mbwi wa Kauvera, owo wa hiya kotjimbumba tjozongombe zombaranga. Onganda yetu ndji ya za ku Ngunazo Kauvera. Tate Karumata, eye ihe omunene, ihe ya ina omukurukaze, omakwata ihe. Okutja tate ngwi Kauvera ngu me hee, eye wa pingena ngo tata Kauvera, ngu nomuvanda mbwi wa Kauvera mbwi. Owa hiya kotjimbumba tjozongombe zombaranga. Tji maze zu kotjiuzonyati kongombe ya Ruhako heze mumamuriro, ku kuna tate omunene mba haka kupu tjirongo tja Mbemba ndjo ya yeye. Ku kuna Kaviya wa Mumbangu, ngu mu paha kondjozeu. Ku kuna Tjiurukisa tja Muhaka. Tji mba kurama nai, owami Omukwatjivi. Ozonḓu mbari oza tjirumbu tja Kandombo Mazenda kururwa kozondombo. Ozomboi mbari, okakuze nokasororo, omawe yevari, oweto netetero. Owami wa Kasembi ka Tjavanga, owami wonganda yetu yOtjimumbunda. Mama woye ngu me ku yeta, one oVakauvera. ku mazu ondjia ya kOtjimbumba. Nambano onganda ku mai ya oya Kazembi Katjavanga. Mai Katjeni nao. Tjinga kutja ke kaṱize orukupo, tjimuna mama kutja ṱiza orukupo rwoye, epakasane nomuhona wako. Kutja ke ritjinde nawa. Ekurona yao, indji yekururume, ongombe ya Katikakaro. Okutja kombazu makura nao. Orumendu rumwe ri pamwe Otjimbangwe nai. Okutja twa wana nao. Ovesana. Wa zu mu Vatiza. Vatiza wa zu mu Katauva. Onganda ya Kutako mbo nao. Owa imbi kurumendu. Ongombe ya Katikakarorwa. Ombundu ozonyapurwa pe hi na mundu ngwa kwaterwa kourimi. Omuatje ngwi tje ku kupa nai, twe ku kupa mu ya Kauzera, ma kupa omuatje wongundwe, noho ma kupa omuatje womuramwe, ingwi ina, ingwi omukazona tje ri Nehova. Nehova wa zu mu Katjiritja omukunda wa ya kuyambwa na kuyambera, u wa kayambera akanya, ino nana mutjimba mukakatore. Kauzera wa zu mu ingwi ya ri ve Mbaha. Mbaha wa Kapuku, ombe mba yei. Okutja opuwo nao mwa huma. Ino kakundanda komu, indi wa tora ngonge nguno. Omari nu wamba, unguri ni wa wamba. Woma ihu wonganda, sise umunike wamba. Ikiri metse makauvera, wa iye nguri wotjombungu. Ena nguma buko kousta, maja kome vangeli wonga. Ina pena iye shikongo, oma shikongo. Akazenwine. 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 Amwi muno nyoko, otombo mbawe muno yotame. O, kuheruka wa. O, tone, kuheruka wa. O, kuheruka. Ngombo maihi kuheruka wa. Ngombo maihi kuheruka. O, tombo mbawe. Ozondjuwo mehi, ozondjuwo mehi, ondje. Hakazenine, kazenine na ngwaro tjirongo, kazenine na ngwaro tjirongo, kazenine. Ozondjuwo mehi. Ozondjuwo mehi. Kazenine. Ekaro tjiposa tjiuye, mba tje hamba neno. Ovanatje wa Verike, ngamba ketambo u na wo. Omuatje omuingona, oya omburuka wa mba. Opuwo nami mba mana, ngu mba za ketundu ra Kayuva. Ami aye nawa Kayuva, ngu mba za ketundu ra Kayuva. Owami ngu mba kwatwa ku ina Okuyapika. Ngwa kwata ovanatje, ngwa kwata omuatje ngo. Omuatje ngo omukazona ngo. Oyo ngwa eta omukazona ngo. Opu mbe mu pere omuatje wandje ngo ngwina. Ami hi rongo ovanatje, hi rongo ovanatje vandje uriri. Mena rokutja vi, ondu karira oruhongwe monganda. Tja tataiza otjomundu. Tja tataiza otjomundu auhe uriri. Okuku ondi karira embo rokutja ndi kwa za. Nambano, pu mba za okutja me pura omuatje wa Putensa, ovandu mbe tjiwa ovandu. Ina Putensa ngwe mu kwata uriri, omuatje wa Kautu, wa Mba. Omuangu nerumbi, za po mbo, za po mbo, za po embo, za tate ihe ya mama, omuaruke omuatje ngwi, ihe omuatje ngwi, engwi. Omukwauti. Omuangu nerumbi na Putensa. Ihe ya Kaniki Mbingena yopo ngwa kwata ina. Ovandu mba vetatu mbo ooina. Ovandu mba mba twa kwa vetatu mbo ooina. Ooina. Omurumendu ngwa tja Okautu ngwa kwata ooina. Etjiveri tjonganda ndja mba, ndji ri komungondo Kapomba. Ndja Kandoni ndji. Kandoni wa hemba po mikumba rukira tate. Opu mba za okutoora omuatje wandje ngo okumupa. Mbe mu pere kovandu mbo. Kwa ri nomurumendu wa ri Kuyapika, wa hupira pi. Pu me tjere wa hupira pi. Wa hupira pi ongwa kwata Mutiti. Mutiti, ngwa kwata Mutiti. Ovanatje va tate mba mbi mu isana. Ovandu tji va kwatwa kumwe, ve isa okukasana ouzeu. Nu ouvi womundu kaendi tja kara omayuva yevari, eendi tja tura pu na ove, nganda ku huka ove. Aruka okuvarira ouṋa mbu ma tjiti. Erero wa tere otjiyaha, erero wa tunu ondano okati. Nao, nao, imbi oviṋa mbyo. Okukapa morure uriri, okuuta okuhahizasana. Nu tji mwa hahiza omuatje ngwi, ovanatje mba tji va hahizasana, kaene kako, ovanatje mba tji va hahizasana mba. Mena rokutja ouye ku matu zu, eṱe ku twa za. Kango ku matu i. Eṱe twa yenda morupoko, vakwetu ve ri morutjandja. Mba pomitanda mba. Ve ri morutjandja. Mbi ma zunda mba, mbya zunda mba. Mbi ma kazunda ngo. Mbi ma kasora ngo. Ombya sora mba. Oku mba zu okumupa. Andaku kaye, etje mu pa. Andaku kaye ngo etje mu pa. Warwe andaku mwa paha warwe etje mu pa, etje toore ngo. Wa pya. Ovanatje tji va hahizasana, poo tja hahiziwa, poo tja hahiza. Amu vesa mu tja vi, nga yaruke koyao, omuini. Aye twa i yenda. Posia ami hi na kutja nga yende a kotoke kako. Otjikesa hi, tji tji pongotwe mbo. Nouti mbu ri kombanda mbo mbu isanewa kutja otjihanda. Ngari tja kakotoka mba. Mo zuu kutja me tja vi nao nu? Ouye mbwi kambu ri. Mu noviṋa ovingi mbi tjita kutja vi, omundu a tjituke otja paungurwa, poo u kerihonga. Omuatje ngwi onganda tji mai kenakena nai indji, ai kanekisiwa omukandi we kako, ya kenekisiwa i okaṱiṱi wa katoerera mbo. Onganda tji mai kenakena nai, oviunda tji mavi kenakena nao mbyo, onganda aihe ndji, omuatje ngwi. A katoora omurumendu, omurumendu we ngo, okuza po komuatje ngwina, ingwi wandje ngwina. Omuatje ngo wa tjaura ngwi. Ku mba pura ovandu va Kambara. A katoora omukaendu, embo randje me ungura ku ye uriri. Rimwe ndo uriri. A katoora omurumendu we, katu kature mbena. Ndaa zu, owo avevari, poo omurumendu we ma raere ina kutja vi, me vanga okukakara mbena, kaye kutja nao. Ami mbe kurisiwa i tate, mbe kurisiwa okutonwa. Ovanatje vandje avehe mba mbu mbi na wo mba, avehe uriri, ami hi tonwa. Eraka randje ndi. Kakara poupi? Kepo. Erero. Erero. Ngunda atu ri mba poo tji mwa zeṋa okuya mbena. Keere kwami handje mba haama mbena. Omuakurupa katjo. Erero kandino. Wa tjere nao. Omasa kaye yarura ondjira ndji ya etere. Okanatje nga, u karora omize pomuzu. Outako, sorry okuhungira nao, outako mbo. Ke wete pomize. Imba. Imba avehe mbo, avehe mbo. Mba mba kwata. Kave yarura ongura kwami. Omuatje ngo yarura ongura. Ami hi tono ovanatje. Eraka randje uriri, ee munu kutja tjinga mba rokoha uriri. Nu hi rokoha tji mave ri ovikurya kako, mbi rokoha tji matu ungura ovikurya mbi. Otjunda ngo. Kandu ngo pu ka rora ozongaku pongotwe outako. Naka wandje tjunda. Rikoha kongotwe. Ami mbi koke u kotore u ye kurya ozongombe zomukwatjivi ngwa koka. Zepingi. Ndjo yekurya. Kongotwe ya nai, kongotwe ya nai, kai na kotjiwa pu ze rirwa noho. Pu ze pitira noho ko ze i. Ovandu ngunda ava haama mba, mave haṋeta. Omukova wokurama kongotwe otjinda ngwina. Atja toora ongombe ndji ndja nuna poo onduwombe, a pata. Mwatje umba we ya, ovandu ave tavira kotjinda, wa pitisa. Andi ya tupuka, andi ya kakotoka eyuva rarwe, e nu. Omambo wandje omasupi nomare, eṱe kimbo uriri komuatje wandje. Hi na mambo warwe, hi nee hungire kutja otjoriva, mba ndamba uriri. Ngu ma vanga okuhungira pembo ndi.